Odontólogo, 3 tratamientos para bruxismo que tengas que tener más atención. Primero, ajustes oclusales. Los ajustes no son tratamientos indicados para el bruxismo y para la DTM. Hay muchos artículos comprobando que no lo debemos hacer en bruxismo y DTM. 2. Tratamientos de ortodoncia. Ortodoncia es muy importante para alineamiento de los dientes, para una mejor función mastigatoria, pero todavía hoy no es tratamiento indicado para la DTM y para el bruxismo. 3. La toxina botulínica. Hay algunas indicaciones específicas de la toxina botulínica para el bruxismo. Todavía no lo utilizamos en todos los pacientes y cuando utilizamos la toxina tenemos que tener conciencia que tenemos que utilizar siempre una férula oclusal. La toxina no es capaz de agir en la causa central del bruxismo. Entonces, mismo que utilizamos la toxina, vamos a tener una actividad muscular mastigatoria. Soy André, soy odontólogo, investigador y profesor acá en Université de París, en Francia. Estoy acá para ayudarte a tener más seguridad en el diagnóstico y tratamiento de bruxismo y de DTM. Sígueme acá para estar más actualizado en estas condiciones.